Y awo, Cadochi Kock cu deporte. E ranking di FIFA di e luna aki tin Hulanda como number 15, asina a bolbe pa un puesto. E prome 10 ta Belgica, Argentina, Spaña, Alemania, Chile, Brasil ta na number 6, Portugal ta sigui, Colombia number 8, Inglatera y na puesto 10 ta Austria, cu cos ta cambiando e ranking. E atletanan ta sigui train pa participa na Carifta. Dos atleta ta den Horden bou direccion di Agustin Dorotal. Esnan cu ta participa den decathlon y octathlon mester competi den Horden. Well, nan ta preparando si acaso cu oficialmente nan bisa cu ta bay Carifta, nan ta den fase di ultimo 4 siman, ta loke ta stroba un tiki ta anuncia test, anto si test no bini, cada bes nos tin cu keda core tras di test, pasobra ta cambia e di treinamento. Si bo dal mi e test di repente, portanto, mi lote mucho nan caba, e atleta nan caba, cuando sta tende cu tin test. Pero mi ta kere nos ta drentando e 4 siman cu mi tin cu cera e episodio di entrenamento. Dos atleta heptathlon completo? E mucho mas ta heptathlon, pasobra e mucho homber den Carifta ta octathlon. Anto nos tin Will Vrolijk, cu tambe pa su di 2 aña, awo na januari, el a haci 16 aña, el a sali for age group. E ta basta fuerte den djele, e ta den grandi, su forsa di mas grandi ta hoogspring. Okay, aña pasa el a bay prome biaha, tabatin 25 participante, cu era 17, pero aki caba, ya nos mira cu e por acumula mas punto. Pero nos bisa Horden semper ta keda un di parti dificil den heptathlon, den atletismo y bo ta focus hopi riba esey. Si, ta dificil pa un, no cu ta dificil pa atleta, pero e focus riba dje cu ta pidi hopi concentracion, anto bo tempo ta mehora dor di keda hete hete straight, training straight. Un cos bo bisa mi tin un tempo cu mi ta bon, mi ta laga un siman, 2 siman para, bo tin cu keda move riba dje. E ta exigi continuidad, mescos cu hoogspringen. Bo mester ta continuamente riba dje. Anto tur dia bo ta bay riba lo maximo, pero bo mester tin. Y esey bo tin e plan di training cu e continuidad, no? Si, awor aki loke nan ta haciendo den e ultimo 4 siman shot nan puro riba competencia. Anto cu e descanso. Sobre cu ta 4 siman falta mas pa Carifta. Pa Carifta. Y tur dos lo ta den seleccion pa Carifta? Basta manera bisa bo test e seleccion ta ora bo bisa seleccion ta ora tin mas mucho atleta pa pasa, pero octathlon will ta susota de mucho homber ta octathlon hasi octathlon, anto bo tin e mucho muhe tin na uma componente di white track tune ta hasi heptathlon, ta dos mucha te e seleccion te grupo completo, pero riba e ITB bo no tin mas mucha ta hasi. Ah, ok. Kiermen, nos bisa como nan lo tin cu bay representa Aruba. Si, y bon, Julian ta posiciona su mes den prome 5, 6 nan caba, básicamente. Y ta su ultimo aña den U20, den Carifta. Otro aña, cu ta na Corsou, e no por participa, mas edad a bay lag'e.